Ngasisu mahusagum miyamgidamak nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asibu Thabirakpana Rosila. Thaina matam amada melei khul kauba khungang ama leirami. Chahi kharagi mamangdagi khungang asida chahi khudingi angang amamamdi adu manglami aduga angang mangba numit khudingmak thasi numit ngakta oirami. Maram asina thasi numit khudingi mama mapana masasing adu seksina senaduna leirami adubu makoina phana senarabasu chahi amagi manungda khungang adudagi angang amadi du manglami. Kanana karama matamda karamna kadaida puduna chalibano haiba kanana su khanglamde. Asumna khungang adugi miyoisingdu karamba thasi numita angang mangbagi thaudok thokani khangdabana thasi numit khudingi thabain khang chatpa lepnaduna masa masu singbu senaduna yamna wana leirami. Ngasi su amuk thasi numitni mahusagum khungang adugi miyoisingdu thabak lepnaduna masa masu singdu cheksina senaduna leirami. Adubu karama matamda karamna pukribano haiba khanghaude nongalakpada angang leiramdre haiduna khungang adugi mafam amada misingdu lau khungduna wawa kapnarami. Madu tabada khungang adugi miyoisingdu angang mangkiba imung aduda hangba laknarami. Khungang adugi machin chatpa senjak paiba thaupuba chawrilsu mafam aduda laklami. Chawrilna khungang adugi nahasingda asumna hairai. Nakhoi khara khaidoknaraga khungang asigi maikai marimakta angang ado thiruchu chalo. Nahasing aduna asumna khumlai. Hoi thirugi. Asi haiduna nahasing aduna khungang adugi maikai marimakta chattuna angang adu koithi thirami atubu phangba kaubudi leiramde. Asumna matam khra haukre chawrelgi masanupa athauba kauba masu leirami. Nongmadi athaubana mayumdagi chathoklingai matamda mahakaluna tinazaba matau purilna mahaki manak tamna mabu thiba laklami. Athaubagi manak yaurabada purilna asumna hairai. Daw noi mado mangoldagi onthai haibra kaino soknu lehaure nang karuchona laine aigise. Kari imaba oi daw adudi daw thuna chalase. Asi haiduna makoi ani chenduna athaubagi mayum tamna laklami. Makoina mayum yobada athaubagi mamadu mangol dharidagi onthabaduda mamitu nungnu sujinbadagi chokle haiduna phamungdi hiptuna leirami. Amaiba masu mamabu layengduna leirami. Athaubana mamagi manakta sangsinduna mamabu kaurami. Ima nang kaidorage? Amaibaduna athaubada asumna hairai. Bungo namase kaisu thoidokpu tauraroi. Mamita sokibasida mamise pangma nungaidana tauribani tapna pharakanida. Athaubana hoi adudi aisu sanaba taurage ko. Asi haiduna amaibadu chaikre. Matam khra haukre atubu athaubagi mamadi phagalakpa leiramde. Mamitu nungna sujingibadudagi nongmagi mamisu usilaktre. Athaubaga mapa chawrelgana atapa mafam kayadagi akhang ahi amaiba kaya makauduna athaubagi mamabu layenghalami atubu karisu kanaba leiramde. Mamana dumna mamit udana leirakpadudadi athaubadu mathwai yamna nungairamde. Asumna matam khra haukre. Nongmadi athaubana mamagi wakhalda ungduna phamlingai tanjaduda ahal amana makhoigi yumtamna changlaklami. Ahal adugi maningda chawraba hui ahum amasu inaduna lakli. Madu ubada athaubana asumna hanglami. Ahal nahakbu kanano kadaidagino? Ibungo aise aada uriba chingasidagini ado nangbu kaidorabagi yam nungaitana ui. Ahal aduna Adomna hanglakpaduda athaubana mamana mamit udana leirikpagi waridu tamlami. Waridu taraba matung ahal aduna athaubada asumna hairai. Nangi imagi mamito ay amukti yengi kadaida legi mabo? Imungda changsi imadi imungda lei. Hoi asi hainaduna ahal aduga athaubaga imungda changlaklami. Ibu changlao. Imungda chawrilsu magi nupigi manakta leirami. Ahal adu ubada chawrilna athaubada sumna hanglai. Bungo ahal asidi kanano mafamsida kaidobu changlaklibano? Baba
Imagi mitse ahalasina yengbiga hai. Oh, adu oire. Yani, sida sangbiro. Asi haiduna chaurelna ahaladu kausinduna magi nupigi mamitu yenghalami. Ahaladuna nupidugi mamitu yenglaba matungda asumna hairai. Mahaki mamise amuk hana uraknaba upay amadi lay. Adubu madu araiba thabakti nate. Ahaladugi wadu taraga athawbana phatkhumlai. Phanalupu oirasu upayda aingonda muk thaibiyo. Ai soidana pangthokjage. Athawbagi wadu taraga ahaladuna asumna hairai. Aina lariba ching asidagi nongmagi lambi chatlaba matung laina pikthana hoba mafam ama thengnagani. Mafam aduda laisang masa ama lairongani. Laisang adugi matonda langtrik langba nung ama laibani. Numitna nung aduda yaibada nung adudagi maikai marida mangal kapthokpani. Mangal aduna kapri mafamsing aduda asum yengmada usik makol ama thengnagani. Nahakna uchik makol ado lauruba ngamlabadi nangi magi mitse soidana ugani. Ahaladugi wadu taraba matung athawbana asumna hairai. Phare dudi ai hayengmak mafam aduda chatnaba tharang tawraki. Phare phare mangol oyo adudi ai amuk chatlage ko. Hoibu asumna numitu hokri mathangi numitni. Athawbana purilgi manakta laktuna wari pumatam laba matung asumna hairami. Ito ai ngarangi ahaladuna haiba mafamda aduda chatlukige. Aina sakringaida imaga papagada nangna khra yengsinbiramo. Hoi itaw chalukige ko itaw. Asi hairamlaga athawba ahaladuna haiba mafamda tamna asum laklami. Asum lakpana ahaladugi leifam ching adu siyoksilakli. Ahaladuna haibadubu ching asila thoklaga nongmagi lambi changkini haibaniko. Phare ai leptabi hekta chalagi. Asi khanduna mahak leptana umang wamang kaya malanduna asum laklami. Mahakna sum leptana lakpana mathangi numita ahaladuna haiba laina pikthana hoba mafam adu yaurami. Mafam adu yaurabada athawbana ahaladuna haiba laisang masadugi manakta changsinduna langtrik lang manung adu yenglami. Oh, ahaladuna haiba langtrik lang manungdo sida lairedana. Adudi ai nung asida kapthorko mangasing asigi mapada satuna usik makolada hekta thiraki. Asi khanduna mahakna nung aduday kapthorakliba mangalsing adugi maikaida satuna usik makoladu thirami. Phana kuina thiriba matung phangladuna mahakna usik makoladu lauktharaga puduna laklami. Hausikti usik makolasi phanglabanina ai yumda muk halagi. Asi khanduna athawbana usik makoladu puduna lakpa haurami. Mahakna sum lakpada umang amasu phawduna laklami. Umang adu yaubada mahak wabana suloire aduga numisu tasinkri. Numisu tasinkibaga wasu wabaga athawbadu umangi maya yaurukpadwaida lambi lamang narami. Lambi sidi onaramale. Aini yumdagi lakibadadi pukri asi thengnadabani. Haidi kanada hangi tawrisidi. Asi khanduna mahakna umang adugi maikai khudimakta koyeng yenglami. Mahakna sum yengkibada laptakna khangpoksang amadagi maingal thorakpadu urami. Oh, ada khangpoksang amadi leire. Asi changlaga hekta hangdurake. Asi khanduna athawbana khangpoksang adu tamna laklami aduga thongnu thilami. Mahakna thong thinmadu taraduna hanubi ma tholaktuna thongda hangdorai aduga asumna hanglai. Phungo nangbu mafamsida kaidokba lakpano? Abo aisi lambi lamangnadana mafam asida changlakpani. Oh, adu nangbu kadaida sakadabano? Abo aise melei khuda chakadabani. Adudine tu aada uribasing ase lanthoklaga dum tarabani. Abo yam nungaijare. Adudi ai amuk chalukige. Asi haiduna athawba khangpoksang adudagi tholakli. Hanubiduna athawba bo amuk khamlai. Phunga ngaiko nang yam wana suri. Adudane asidi aboga yumsida pothakro. Aduga hayeng ayuk ngana chatlo. Hanubiduna Adomna haibadagi athawba suhoi haiduna
ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯧꯕꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯑꯕꯣ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯑꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅꯅꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣꯅꯦ?" "ꯑꯕꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯦꯂꯩꯀꯨꯜꯒꯤ ꯊꯧꯄꯨꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯖꯧꯗꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ." "ꯑꯕꯣ, ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯖꯧ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯖꯧꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯅꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯗ." "ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯗꯣ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯣ." "ꯍꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯑꯊꯧꯕꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" "ꯁꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯔꯥ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯛ-ꯑ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯁꯤꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯣꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ, ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯗ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ, ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ." "ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ?" ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯏꯛ-ꯑ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯑꯣ, ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯗꯨꯒꯁꯨ ꯏꯈꯦꯟ ꯈꯦꯟꯅꯅ ꯎꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ." ꯑꯊꯧꯕ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" "ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ?" "ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ."
Kayno nang haidubo. Kanana kay gihatoy no. Ay bab tadre. Imuste lari banubi se. Asam banubi na ti. Mahiyam na hiba. Pataba lai sanaba banubi ni. Mahak na mamasase. Siba naida na. Adum hinglaga lay na ba. Mi halaga ido. Lai pataba da. Adum katpani. Aduna ni ay naharisi. Nangi kunggangda. Yam tu na sakro. Ay nisumain hay base. Kang krabadi. Banubi sina. Ay ko'y ni magsoy na halkrani. Tu. Ada uri basinga se. Lantok laga. Milay kul darabani. Atauba, tazaman bigi waduda yam nangak paparami aduga asum na hanglai. Ado, hanubi ase mahiyam na hiba pataba lai sanaba hanubi ni swari. Aduga mi suhalaga ido. Lai pataba da katle harasu nangdi hanubi siga mataw karam nilariba. Tazaman bina amuk asum na kumlai. Aydi ay nakanglakpadagi hanubi siga dum lairami. Aduna ay ngodadi kay sutawroy. Chalo, nang tuna sakro. Tazaman bigi wadu taraga atauba na tazaman bida sum na hirai. Adudi nang suegaloy nang sakrasi. Ay nang bu aan bu magdada nung siw paukri. Aduna nang ay galuhong nasi. Pasimatang di nang yabiyo. Asum na tauba na kana hansin haibadagi tazaman bisu yarduna. Atauba gi matung ina duna laklami. Makoy ani sumlep dan lakpana nung sungan thurakli aduga milay ko siyaw silakadauri. Ngayak Leiraga milay ko yaw silakpadwayda tazaman bina atauba sumnairai. Ngay ko ay nausing mag nakoy yum na changlabadi minay bu kay hainay na kini. Nang natasing na ay galuhong mapamlabadi nakoy mapapada hana hayro ko aduga apapa namit na maying laga ay bulag-bulao aduga ay koy niluhong si. Hausiki oinadi aybu mapamamasilaga thambiramo. Kayno nang haidubo. Ay nang purga sangmada ay koy maga papaga na kay swairoi. Madu pa na oirasu ay di pamdi. Chalo, imaga papaga da hana hairuro. Ado na traga aybu mapamasila thambiramo. Ay hanubidugi managda among halaga layzawragi. Asum na tazaman bina kana haibadagi. Atauba su pai leitraduna tazaman bina haibudu yarami aduga asum nairai. Pare adudi aigi marup puril da hairaga nangi leipam masilalagi. Ado nang mafam aduda ay lakpa soida ngairamuko. Hoy ado aingonda nangi kudam sangdam oinaba wasak amatang dipiramo. Wasak tugo loinana ay mafam aduda nang bulakpa ngairamgi. Hoy asi haiduna atauba na magi makuta siriba kudop ado logthoklaga tazaman bida pirami. Kudop da piriba matung atauba na tazaman bipuduna puril ki manak talaklami. Puril ki manak yaurabada atauba na haibudagi puril na makoy ki yungganak na nalayba kang puksang mada tazaman bigi leipam sinbirami. Tazaman bigi leipam silaba matung puril na atauba da sum na hanglai. Ito nang nanupise. Sida tamlam duisibo kaygino. Atauba na purilda thokriba wari pumalirami aduga tazaman bigi apamadusu khanghalami. Wari pumatarba matung purilna atauba da sum nairai. Pare dudi tazaman bise sida leizarusano. Ay akang ahitana duna apaba nimito hanghaluragi. Ado ito ado ay imagi mamit urak na ba usi makulase. Ahala duda hana magtapirugi. Aduga ahalado puraga yumda mulakminaragi. Aduga imaga papagadasu tazaman bigi wapamse ay hairagi. Hairuro. Asum na tauba na usi makolado puduna ahalado tapirba matung ahaladuga makoy ani amuk makoy gi miyumda lakminarami. Mayum yaurabada ahalado na usi makoladuda manamasing kharaga tawduna hidak semlo matung ataubugi mamagi mamita haplami. Hidak ado hek hapaga kudak aduda ataubugi mamado mamit urakli madu ubada makoy yamna haraurami. Tanjaduda ataubugi mamana ataubuda unsinduna asum na hairai. Bungo hausitine ima sumit urabanina nang kura sajogi masana pihen Thoibiga nanga thuna luhongna batawsiko. Mamagi wado tabada ataubana sum na hairai. Ima
ai nongonda kaino mahage aidi athobana wado haiba loidringai ahaladuna athobi muongdu haifet kangladuna wado fathatlaga asumna hairai Phunga nama se husik ta phabuda ngairi aduna ne nangi wado ko na hairoko nama se nimit kharani di pothaja kisano hoibu adudi ayum chatlage ko Chaurelna ahaladu kamduna asumna hairai iba amuta ngai biko aikogi khunga sida chahi kudingi angang amam dum mangli base matau karna phagani haibudusu amukta haibiram ahaladuna asumna kumlai pharani kuiroi asi hairam laga ahaldu saikre somda umanga dugi khangbok sangda thajaman bidu athabuga loinen sakre khangbudagi hanubidusu mai hauna sauduna thajaman bibu thibalak-lami mahakna mahi tawdu yengmada thajaman bigi lefam khangnaduna mafam aduda mahak laklaga thajaman bibu huya chawa mu olalami aduga umangi khangbok sang aduda puraklaga phajinna thamlami asumna hanubiduna thajaman bibu hui olhanduna phajilaga thamlaba matung hanubiduna thajaman bidagi athobugi khudop adu lauraga khubak mai yengbi mai bisaduna melai khultamna laklami mahakna melai khul laklibasi sajaugi mayumda sajaugi masanapi Thoibi bu unaba laklibani sajaugi mayum yorabada kanamta leitaba tanja yengduna hanubiduna Thoibigi manakta khubak mai yengbi mai bisaduna changlami hanubidu changlakpu ubada Thoibina asumna hanglai abo nangmu kanano mafamsida kaidauba lakbano hanubiduna asumna kumlai bima haise tungda kari tholakani loina haiba ngamba kubak mai yengba mai bine ado nangbu nangi kubak mai ga yeningdabro kubak mai yengbin haiba yengningyebo ado nangdi kari yenggadoriba abo aiga nusina saba purel ka wonu pa malai ado aigi panadi magi marup saralgi masanupa athobada aibu thajanaba hotnai ado aiga purelga thungnagadra thungnarodra haibado abukna mukta yengbiyo hoi ado nangna nusijariba nupaduga luhongmu pamlabadine aina khudop amu purai masibu hek siraba nanga nupaduga soidana luhongani asengbairo haisibo hoini asi haraga hanubiduna athobugi khudoptu puthoraklaga Thoibida sihalami khudop adu hek sibaga Thoibi masado karino khangdaba tarangamuda tawduna leirami aduga athobu bunung siba phawraklami tanjaduda hanubiduna Thoibida asumna hanglai ibema nangna nusijaba nupadugi mamingdubu kari haibano abo athobu haibani hanubidu momonokduna asumna hairai adunidana sese sigi leise athobada manamna mahlusu chalo asi hairamlaga hanubidu chaikre somdana athobadu mamagi phibamna thajamami wafamdu haiba yadabadu thajamami da khangaluge haiduna thajamami thamlamba khangpok sangadu tamna laklami atubu makna khangpok sangadugi manungda changlakpada thajamami di leiramdri thajamami leiramdabaduda athobana kadaida sakrabunu haina phanakuina thajamami bu kuthi thirami atubu mahakna phana thirabasu thajamami di phanglamde thajamami phangdrabada mahak upai leitraduna mayumda yamna wana halaklami tanjaduda Thoibisu hanubiduna piramba layadu puduna athobugi manakta laklami Thoibi lakpadu athobugi mamanasu urami mamadi Thoibi lakpa ubada harauzai Thoibina athobugi manakta sangsinduna asumna hairai athoba sigi leise manam yam nungsibani amta namune athobadi thajamami wakalda Thoibina hariba wadu karisu thausaramdi athobugi mamadi akhoi anigi mataudu yengli Thoibina amuk sairai sigi leise manam yam nungsibani manam ta namu haiba athobana thawasadana asumna kumlai Thoibi ai thaba masalubagi isa sem wari adunane ai tomta ngakta legi nang chakro athobugi wado tabada mamadu prap changsilai aduga athobada sumna hairai
Phunga, karino nangna tawridubo? Nupi macasina asuk nungsina haisabasida. Mamana sumna haibadagi ataubasu mamagi yenglaga Thoibi lay adu lauraga manam namlammi. Lay adu manam hek nambaga kudak aduda thasama mi kaukiduna khanghaudana mahaksu Thoibi bu nungsiba phawraklami. Thoibi nungsiba pharakpadudagi kudak aduda athawuna mamada asumna hairai. Ima, ai ngasi nongmani ni sigi manungda Thoibi ga aiga luhngnaba sinbiyo. Athawbana Adomna hairakpadu tabada mamadi haraubana loirami. Asumna numitto hokri mathagi numitni Purilasu paudu taraduna athawbu yumda laklami. Purilna thawbada asumna hairai. Ita, karino nangna tawrise? Aiga Thoibiga nungsine haiba nang khangluba natro? Ainadi nangna thazamamiga luhongnaba haidana afaba numitga yengdana tawruri. Athawbadi thazamami kanano haiba kaukraduna asumna khumlai. Kanano thazamami haibo? Ai thazamami kanano khangdi. Aina nungsibadi Thoibi khaktani. Athawbagi waduda Puril ingangakna kari soiramdana tumina thorakli aduga Thoibigi manakta amuk satuna hairami. Thoibisu Puril bu khangdabagum tawrakli. Tawriba matawdu ubada Puril pungangakri. Karino akoini tawisiba? Itawna thazamami masak khangdraba. Aduga Thoibi nasu aibu masak khangdraba. Ai pause thazamami da tamnadaba yade. Asi khanduna Puril du thazamami gi manak tamna laklami. Mahakti thazamami du khangpoksang adu leitra haibadu athawbana su haidabana khanglamdi. Mahakna khangpoksang adugi manungda sangdun yengmada thazamami leramdabaduda asumna khallami. Thazamami dubu kaisakrasano. Itawa thawbugi pauda mana hana tarbasala. Masa matanda sijarage kaina khallaga chakrabasala. Ai thirudaba yade. Kudongthiba thoklamdana tokpa tare. Asi khanduna Purilna thazamami bu thiba laklami. Mahakna mafam mataida koithi thiraba matung phangdaduna umanglomdasu chatuna thazamami bu koithi thirami. Phana kuina asum thiraklaba matung numisu tasingkhri. Thasi numisu oibana hena sumamlami. Tanjaduda laptakna umangadudagi angang kapagi makhol taraklami. Khaidagino angang makaplibasiba. Asi khanduna Purilna angang kapamai kaidu thiduna laklami. Ngayak asung laklaba matung thazamami du angang ama pamlaga umangaduda satuna leirami. Madu ubada Purilna asumna hairami. Thazamami ngaiko kaidu nang chaliduba? Angang aduna kanano? Aibu bhab amukta tahalo. Chalibi nupi adu sasinabi thazamami ni. Purilna dumna haibadu tabadagi mahak chapleplami aduga hanubidugi saktam olaklami. Tawriba matawdu ubada Puril ingangakna kina asumna hairai. Nang thazamami natro? Kanano nangbo? Hanubiduna asumna noktuna khumlai. Aise mahi yamna haiba phattaba lai sanaba hanubi amani. Aigi mahigi matengna aina oningma saktam ama hekta onba ngami. Melaikolldagi angang hehek manglibadusu ainani. Hanubidugi waduda Purilna asumna hanglai. Kari melaikolda angang hehek manglibasi nangnani haiba? Nangdi angang adu kadaida karigi puriba? Aduga melaikolldagi puribana karigi? Nang maramdo khangningbro? Khangningi. Adudi aigi warise lirage taw. Liyo. Aigi isanupi ama leirami. Mahakti aina tawriba thabakse yamna pamlamde. Aduna mahakna melaikolldagi nupa amada mayum nganta panu leiki. Adubu khara leiraga isanupina mirolapa matam adwaida magi nupado leikijre. Magi nupado lairaba misak oibana maral matham amatasu thamlamde. Aduna isanupido yamna wana lenki. Nongmadi aina isanupigi awabado yengma ngamdraduna magi ngang unaba lakpa maibi saduna ai melaikolda sangki. Isanupina angang unadringai matamda mahak masana masirani khangzabagum aingonda sumna hairami.
Ima, karigumba, aiki isase, nupi oirabadi, mahak na yung saraga, inakon may mong nathazabiyo, tatrabadi, masoy kum na wakani, atuga, magi manata sutambigan, imana tori ba tapog to, ay pamde. Wapam seram laga, aiki sanabi do, masanabi mo pangzaram matung, atum laikidri. Tanza duda, sazaw gi masanabi su, aiki nakta, angang unabalaki. Makoy na di ay se, tasing na, angang unabalak pa, may binihay na kanki. Ngayhek Leiraga, sazaw gi nabi su, angang nabi masama pangzaki. Mahak na ngayhag gyantada na Leiringay da, tanza duda, ay na, aiki sunabiga, sazaw gi masaga, ontok na kibani. Hanubi dugi watu dabada, puril na, asum na hanglai. Kay no ay sibo, atudi, Thoibi si, tangi na sunubi. Atuga, angang amaduna, katay da ikraba. Ay gi inak da Leiribi, tazaman bido, sazaw gi masanabi eduni. Ay na, ay gi sunubi do, nungay na lisan na bahay da na, sazaw gi masaga, ontok na kibani. Mahak na sarok lagasu, inakon may mungda, luhong kigani hay na, ay nakankibani. Atubo, nungma, ataw bagaw manupa ma, umong dalaki. Magi masindagi, ay isunupi do, laraba na haka, nung sinari hay bakangki. Maramasidagi, ay na, kubak may iying bisado na, Thoibi managda sa laga, ataw ba'y kudob do, ay na, mangon na siyan kibani. Atuga, Thoibi na ataw bada, ay nabibalay ito gimanam do, naman kibani. Atu na ni, ako'y nang mukawri ba do? Kudob ko laya duga, ay na mahito singkrabani. Hauzikti, mako'y anigi mari, tanana sa tadat pa nga maroy. Ay sunubi, inakon may mong dalay rani. Puril, wapam do dabada, sauning mo na loyri, atubo, mahak pataraga, hanubi duda, asum na hanglai. Nang namilay ko nagi, angang puribas na karigi. Ay nasahi ko dingi, milay ko nagi, angang amang puribase, ay punsi sangdok laga. Isunubi bu, sinabangam na ba? Angang adugi ido, lai patabada katlibani. Hanubi dugi wado tabada, puril, yamna sauna, asum na hirai. Oh, pumnamakse, nang noiram na ba? Ay na, nang eseng masakto, kung nga sige mapangkudi magda, hayo na kangan gani. Asi hiram laga, puril do, mapamadudagi, mayim dalak na patarami. Tanza duda, hanubi duna, magi mahay sizin duna, kuma sa matawrami. Kum du hekta wuloy baga, puril do, kana gumamana, kana intarak bagum, kuma do tasilami. Puril, kuma do hekta singki baga, hanubi duna, leba kosin duna, puril bupumjilami, aduga, hanubi duna, angang lupu duna, mapamadu tadok lagasat kirami. Hanubi do sakrabada, kuma do gimanung dagi, puril na, mabukan binabahay duna, panakan na lausay, atubu, kanamanta na tabiramdi. Tanza duda, jingda layba ahaladugi masada, karigum makra parakpugum tawrai. Kudak aduda, ahaladuna, magi huy ahumdu, umang adu tadok kirami. Huy sing aduna, manamnamnam duna tirakpada, puril na narimam pamdu yawrakli. Kudak aduda, huy sing aduna, libag do kotok duna, puril bulak tuklami. Puril du, libag manung adudagi, lagtuk labo matung, huy ahum aduga loynana, ahaladugi manaktam na lakli. Ahaladugi manak yaurabada, puril na, wari pumba. Amata citadana, ahaladu da tamlami. Wari do tarba matung, ahaladu na, puril da, asum na hanglai. Phunga, nang hanubi dugi, laypam di kangbra. Kangni ipo, ay himruba tawba na, magi wari libada, hanubi dugi laypam su, takibani. Pare dudi, nung alak tringay da, nang lay na piktan na hawang pamado da tsalo. Aduga, laysang wasadugi mato na yawba, langchuk lang manung ado, ado laruso. Asi haraga, ahaladu na, karam na, nung adugi mateng na, hanubidu, hatpayagan ni haibadu sa daklami. Ahaladu na haibagi matung ina, puril na, lay na pikta na huba, mapamaduda, yam to na chatlaw matung. Laysang masadugi mato na layba, langchuk lang manung ado, pudo na, hanubidugi, kangpuksang tam na laklami. Kangpuksang ado yaurabada, puril na, kangpuksang adugi. Thungnaw do sangsin do na, hanubidu, laybrahani yang lami. Hanubidu,
mamangda angang adu thamlaga masinda kari karino murum murum sondu leirami tanjaduda Purilna singa kang matek mata khara khomjinduna langtriklang manung adu mei tharami nung adu mei thabaduda mangal mayam ama kapthoraklami aduga mangal sing aduna hanubidugi masada yeirami hanubi adu nung adudagi kapthorakpa mangal sing adu yeibada kudak aduda masa mathanta mei saktuna sikhirami hanubi adu hek sikhibaga khangpok sing aduda hanadagi punu leiramba hui aduna thajamanbi olaklami madu ubada Purilna ngakna asumna hanglai thajamanbi nangdi matau karamna thajamanbina asumna khumlai hanubi sina aibu hui olhanduna thambibani o atoire pare hausikti milai khunda angang asisu puraga chalasi asi haiduna Purilna hanubiduna puduna chatlamba angang masadusu puraga thajamanbigi loinana milai khul tamna lakli makoina sum lakpada nongsungan thorakli somdana ahalladuna hana milai khunda yauramduna charalgi mung amadi sajaugi mung yauna khunga dugi mipum khuding makauduna wari pumbali rami asumna ahalladuna wari pumbali reba matung hendhoibigi makhutagi khudop adusu lakthokpirami aduga athaubudasu ahalladuna laigi singkhra saibirami khudak aduda hendhoibiga thaubugadu hana kaukhu pumnamak ningsinglakli tanjaduda Purilga thajamanbigasu angang masadu puraga mafam adu yaurakli Purilna angang adu mamanda sinarba matung asumna hairai hausikti aikhoigi khungang asida angang manglaroi asi haiduna Purilna laifataba sanaba mahi haibi hanubidu hallambagi waridu tamlami aduga thajamanbigi asengmadusu thajamanbi masada khanghalami asumna makhoi loina khangnaraba matung ahal masensu yanaduna athaubaga thajamanbiga aduga Purilga hendhoibiga ama chauna luhongbirami asumna numit adudagi makhoi nungaina pankhirami aduga meleikhu khungang adugi miyoising adusu masa mangadra haiduna thasi numit khudingi pakhanabadusu phaduna nungaina leikhirami